Saimano, chwng jotono sio, chini bubagra, chini Tiprasarok, rang bai paijago, rang bai phemlok jago hwnwi, saimani jai, chini bwswk khairokma sinjak, chini bubagra, bini Kolkatani nokno porjonto phalwi rwkha, chei Tiprasarok jate, buini bosongni borok rok bai, rang bai ta paijathwng, dorkar nangkha hwnkhe chini party chaloknani bagwi, o Tipra Mothano mwthangwi twlangnani bagwi nai, bini nok porjonto phalnai, bo nijibo bar bar sai tongo, dorkar nangkha hwnkhe bini Rajbari no porjonto phalwi nai, tobo Tiprasarokno buini tola twi tonliya, tei buini bai sadok jakliya, tei sadok jagwi tonliya hwnwi jai. O jora o porjonto chwng khasiya hwnkha hwnkhe, chwng o jora porjonto sijai phaiya hwnkha hwnkhe, chwng tei mwthang jakliya, omo hwnkhe chwng saichung saichung dut khlaimani khlainai. Ang oro kaisa udahoron rwnani muchungo, kaisa sanani muchungo, chini CM bar bar sao, jora tongsani chwng bebak khlaina rwnani nangnai. Kaisa kebo borok radio khwna twtwi mai chai tongmani bo. A mai chaphuru radio o Konthotwi Jamatia da na Sottorni bini rwchapmung phaimani ta radio o. Hwnkhe khwna tokjagwi mai cha twtwi ba tabuk khwna liya, bondo khlainai tonwi rwkha, mai chabai yakung yak sugwi kaham khe bisina mai chabai giro phuru has khe khwna sini hwnwi. Kintu bo saimai a radio a time o pai kha khe tei a gan phailiya hwnwi. Yakung yak sunwi mai chabai, jokhon a radio twinai khagla bai berainai, giro twtwi khwna gana, mane Kokborok bo onusthan se pai thangkha. Pai thangkha, pai thangsinai no. Hwnkhe a jorao no chwng ma khwnanai, mai cha twtwi phano, jodi nwng khwna tokjak kha hwnkhe. Chini o Greater Tripura Land manani bo, chwng o chini manthai manani bo, o dabi manani bo, khwna thangano, khwna phaiyano, ang saichung kwrwi bai ta wngnai, bo saichung kwrwi bai ta wngnai, ta kwlai ang nok thumsa nagrana, ang ta kwlai musuk masa nagrana hwnwi.